saa sya vilingi wa maũvoo. Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 31, mwainĩ wa mbee mwakanĩ wa 2026. Ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkwĩthĩwa akĩũnengeleelya ũvilingi kwa nzĩa ya meko. Na mbee, tamba ũkũnengeleelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Anyanya ma Mũsumbĩ Ruto kũvũthĩĩsya ũlei mayasya wĩlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa IEBC. Mũtula Kilonzo kwasya ũleelu wa ũsesei Makueni nĩw'o ũtumĩte ene nthĩ mosa mĩao mokonĩ. Mũii wa Kĩnandũ KNUT kũkũlya atongoi asakũe kũkwatana kũkitĩa mawendi ma alimũ. Na makivu kuma Kitui kwendekethya asyai maatĩĩe mwamũlo wa Ruto wa kũtwaa syana sya grade 10 secondary. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twenda kũmanyĩthya kana kwambĩĩa wa kwambĩlĩlya wa matukũ 2 mwai wa kelĩ, ĩndĩ maũvoo ma mwendonĩ wa saa 1:30 meĩtha mainenganwa kuma mwendonĩ wa saa 1, na maũvoo ma kuma saa 3:30 maketha mainenganwe mwendonĩ wa saa 3 nĩ kwambĩlĩlya wa kwambĩlĩlya tũendete wa matukũ 2. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlĩtye, nũkwĩtĩkĩlana na atongoi amwe ma silikalĩ kana ngalĩko ya ũlei yĩleana na ũtongoi wa IEBC nũndũ wa kũkĩa kũkomana na Mũsumbĩ Ruto 2027? Nũkwĩtĩkĩlana na atongoi amwe ma silikalĩ kana ngalĩko ya ũlei yĩleana na ũtongoi wa IEBC nũndũ wa kũkĩa kũkomana na Mũsumbĩ Ruto 2027? Tũtũmĩe ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya, anyanya ma vakuvĩ ma President William Ruto nĩmavyaĩe ĩtheka ũneeni wa ngalĩko ya ũlei kũvũthĩĩsya ũthũkũmi wa nzama ya mĩvaka na ũsakũani IEBC mbee wa ũsakũani mũnene ũkĩte. Aineena kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa vinya aa mwaitũ na mama mboga sokonĩ wa Kĩsayanĩ, kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi West, kauntinĩ ya Makueni, Farouk Kibet nĩwaelesya kana President Ruto ndeĩsa kũthingithĩka savalĩnĩ ya kwosa ũsumbĩ 2027, o na ethĩwa nũũ ũkatwaĩĩsya ũsakũani. Aikũlya ũlei ũnengane ũla makaũngamya kũkitĩa mwanya wa ũsumbĩ 2027. Mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nake aineena nĩwasya kana ũtongoi waĩlĩte kũthimwa kĩ-maendeeo ala mekĩtwe, ĩndĩ ti ivathũkany'o sya kĩ-ũteti. Osea Kĩmanzi ena maũvoo. Maineenea kũya Kĩsayanĩ Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, atongoi aa ma vakuvĩ na Mũsumbĩ William Ruto matongoew'e nĩ mũmbunge wa Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua Mwengi Mutuse na Farouk Kibet. Atongoi aa nĩmatũla mũtĩ ĩtambya ya ngalĩko ya ũlei kũtwaĩĩsya ũneenany'a na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩũlũ wa mĩvango ya ũsakũani mũnene ũkĩte. Maimenda atongoi aa ma ũlei kũeka nzama ya ũnyuvani ĩthũkũme wĩa woo na vandũ vake kũtwaĩĩsya syĩkalo na ene nthĩ ala nĩmo akũni ma kura. Hakuna haja nyinyi kupingana na IEBC. Mpinzani wenu mkubwa ambaye mlikuwa mnasema mnataka mpeleke nyumbani, ako tayari kuwapeleka nyumbani. Wacha IEBC ifanye kazi yake. Nataka kuambia wale viongozi ya kwamba IEBC haipigi kura. Wale watu wanapiga kura ni hawa watu wamekaa hapa, watu wa Kibwezi, watu wa Kenya mzima. Wao tunataka tuwaambie watoke kwa mahoteli, kwa sababu kazi yao ni kuingia kwa hoteli moja, kuenda kwa hoteli nyingine. Watoke huko, wakuje hapa mahali wananchi wa Kenya wamekaa, wawaeleze manifesto yao, kwa sababu wale watu ukiwauliza kuhusu barabara ya Ukia, hawajui. Ukiwauliza kuhusu affordable housing, wao hawajui. Kwamba IEBC is an independent institution that was created by our constitution, waache ifanye kazi yake vile imepangwa kisheria. Mambo ya kwenda kufuata huko na kulialia, muache. Mkitaka kura, mtembee kwa wananchi kama vile Mwenge Mutuse ametembea hapa siku ya leo, si ni kweli? Si nyinyi ndio mnaandika watu kazi? Si nyinyi ndio mnapiga kura? IEBC haina kura. Ukitaka kura, enda kwa mwananchi. Wacha IEBC wakae, hao ni independent institution, kazi yao watahesabu nini? Kura. Kavindanĩ kau, mũmbunge wa Kĩmbwezi kya umĩlonĩ wa sua Mwengi Mutuse aimatũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa kĩla ũkũweta ta matwaĩsye siasa sya ũkavila. Sisi tumeamua kwamba katika nchi ya Kenya tunataka kuzika ukabila katika kaburi ya sahau, kwa sababu nchi yetu ya Kenya kwa miaka nyingi imerudishwa nyuma na siasa za ukabila, siasa za ubaguzi, siasa ya chuki. Ati ukiona mtu kutoka Kibwezi haumuoni kama binadamu, unamuona kama Mkamba. Ukiona mtu kutoka sehemu za Rift Valley haumuoni kama binadamu, unamuona kama Kalenjin. Ukiona mtu kutoka sehemu tofauti, unaangalia kabila yake kwanza badala ya kuangalia utu. Ndio tukasema kwamba wakati umefika katika nchi ya Kenya, ndio tuzike siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya kubagua wengine kwa sababu walipiga kura namna hii ama walipiga kura namna hiyo. Hiyo siasa tuizike katika kaburi ya sahau. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Tũisonga na mbee nĩ kana ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwatũla mũtĩ atongoi ma isio me mwamba na ala ma ũseseei kwa kũleela. Aiweta kana syĩko sya ene nthĩ kwosa mĩao mokonĩ moo singĩvĩte nũndũ wa kũleela wĩanĩ. Aineena avikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ma Florence Kelly ũtũinĩ wa Ndoo, wodinĩ ya Tũlimani, kaũntĩnĩ ya Makueni. Mutula nĩwamenda maovisaa ma ũseseei mose syĩko sya ũvungũlu na ũito. Aiweta kana malea kwosa matambya, ene nthĩ nĩmekũendeea na kwosa mĩao mokonĩ moo. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũnyanyae wake wa vakuvĩ na MCA wa wodi ya Tũlimani, Kyalo Mumo. Titus Makau na maũvoo. Mathiko ala mevikĩtwe nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Mutula Kilonzo Junior kũmũthũmũsya Florence, na ũla ũnatiiwe nĩ thayũ wake ayũkitana na ũwau wa kanza, vala Mutula woosa mwanya wa kũneenea syĩko sya ũvungũlu wa mũuo na kũmatũla mũtĩ maovisa ma ũseseei kwa kũselewa nĩ kwosa matambya, kĩla kĩtumĩte ene nthĩ kwĩthĩwa mayosa mĩao mokonĩ moo. Security nĩetie thĩna Makueni. Twĩyo nĩ sultani yo, twamina ũvĩta. Andũ atatũ nĩmavĩviw'e nĩ ene nthĩ nũndũ wa matw'ĩke kana nĩmanoya indo. Na ngalĩko ya Kĩlome, ripoti sya ũng'ei wa indo nĩwambatie mũno. Na ĩla ona DCC ũnaneena katika e meeting, andũ imanamũsũngĩe mamea kana manoosie matambya asu nũndũ maripoti mũndũ wĩkĩte syĩndũ isu, monaa o mũndũ ũsu asyoka after 2 weeks kana 3 weeks, na mainewa bail ya 10,000 ayĩva, na aisyoka kwĩka syĩndũ isu. Kwoou mew'a ũũ, paa nĩvooaiwe mũndũ, na angĩ elĩ atatũ. Naweta ona vaa Mbooni, Makueni, Kĩlome, ngewa ya insecurity nĩyongelekile. Ona county commissioner aiweta kana nũkwatie andũ makuĩte lĩu wa donors ũkĩlĩte Makueni. The truth is kana ũng'ei ũla w'onthe wĩkĩkaa nthĩ ĩno, isi syĩndũ syĩsĩlaa Makueni. Na nũndũ andũ meĩthĩa mũndũ akwatwa, ndeosewa ĩtambya e sheria, ndeũmanyĩkana ekie ata. No yu mĩtũkĩ andũ ma bodaboda syaekie kũywa, nũndũ andũ ala moyie bodaboda ila syĩ Wote nĩmakwatiwe. Lakini generally, wĩona kwĩna kĩndũ kĩtwa utovu wa nidhamu, na nĩtũkũlya security committee wĩthĩe nĩyoselela kĩndũ kĩĩ na ũito ũla waĩlĩte. Otherwise yu, andũ makethĩaa kĩng'ei kĩyũya na kĩyũa vaya kwakwa mũsyĩ outside. Kĩng'ei kĩnatalatilwe nyũmba na andũ na kyowaĩwa ndukanĩ. Nũndũ measya matwaa i report, andũ asu maikosewa matambya. Kana mosewa matwawa kotini, mũndũ aile kwĩna bond ya 10,000 kana o 5,000. Aisyoka eka o syĩndũ ila ũneekaa. Ũkakũlya community members na andũ ala maũngamĩe, particularly andũ ala ma nyũmba kuma kwĩ andũ ala mathĩnasya ĩ ndũa nĩmesĩkĩe na mooswa masyokaa o ĩngĩ o ĩ ndũanĩ. So it is a matter of concern, na nĩtũũvikĩthya report isu kwa county commissioner. Ĩvandi nũndũ nĩnĩkalaa na security committee, na nĩtũũtũngĩlĩla isi nĩ kenda tũmatavye ene nthĩ meenda kwĩmbwa na mũuo, na syĩndũ syoo meyenda, malĩ yoo na syĩndũ ila mavandĩte syĩ kũu ovyo ovyo. Nĩ mathikonĩ aa, vala MCA wa wodi ya Tũlĩmanĩ Kyalo Mumo waumya ũkũlyo kwĩ maovisa ma ũsesei kwĩka ũkunĩkĩli na mĩtũkĩ syĩko ila syĩthĩĩtwe sya ũaani nĩ kana kũmosea matambya ala makonetw'e nasyo. Ni muhimu tuseme kwamba kuna visa ambazo zimekuwa zikitokea za uuaji, tumepoteza maisha mengi katika hii mambo ya insecurity, na tungependa kusema kwamba wale ambao ni wahusika wa usalama, sasa tunauliza kama DCC wetu na all polisi wetu wafanye uchunguzi. Kuna mmoja ambaye amezikwa leo ambaye alichinjwa, alikatwa na kisu, na mwingine juzi tulipata amewekwa kwa gunia. Hilo eneo ni ile tu ile eneo ambalo yule msichana ambaye anaitwa Mombe, yule ambaye alikufa kule Embakasi, kule Pipeline, ni wa kutoka hilo eneo. Kwa hivyo tungeuliza serikali na upande wa security waangalie, manake hatutaki kusikia kifo kingine ambacho kimetokana na mambo ya insecurity. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma ũtũinĩ wa Ndoo, ũla wĩ wodinĩ ya Tũlĩmanĩ, sub-kauntinĩ ya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Twĩsonga na mbee, James Ndiku, ũla nĩ mũi wa kĩnandũ wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ va Kenya, KNUT, nĩwaelesya vata mũnene wa atongoi ala maendee na kũnyuva kũlika ũtongoinĩ wa nzama ya kũtetea mavata aya ma alimũ kauntinĩ syĩ kĩvathũkany'o kũthũkũma me mũamba na kũtetea mathĩna ala methĩĩtwe mainyamasya alimũ na kũlikĩlĩĩla walany'o wa kĩsomo. Aineena nthĩnĩ wa ũmbano wa atongoi ala masakũwa kwĩ ũmũnthĩ kũtongoesya ngwatanĩo ĩno ũvongenĩ wa Masakũ, Ndiku nĩwaelesya kana nĩmekũendeea kũsukuma silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe mailikĩlĩĩla ũthũkũmi wa alimũ ta kũthamw'a masukulunĩ vate mũvango. Daniel Mwongele na maũvoo. Kena na James Ndiku, ũla nĩ mũi wa kĩnandũ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ, KNUT, vaa nthĩ ya Kenya, nĩ kana ũsakũani ũla watwaĩw'a kwĩ ũmũnthĩ watwaĩwe kwa nzĩa ya waĩlu. Na kĩtuminĩ kĩĩ, ala masakũwa nĩmaĩlĩte kũia mavata ma alimũ mbee na kũendeea na ũmatetea. We are celebrating Machakos KNUT branch for doing a very successful election. The leaders I have here bear me witness that Machakos branch has demonstrated a rare poignancy of unity, where from yesterday, because it is yesterday we did nominations, and this morning they showed the world that they are able to conduct very, very successful democratic elections. Now, Machakos branch have a new term for 5 years. We are asking you to utilize these 5 years well in articulating issues bedeviling teachers in the country. We want, come the other 5 years, you shall be able again to demonstrate and look back and convince us that you are worth. We ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea na ũthing'ĩla kana ngwatanĩo ĩno ndĩĩsa kũkilya na kũsyaĩĩsya alimũ maendee na kũthĩna, na weta kana mathĩna amwe ala methĩĩtwe mayĩkalĩĩla alimũ nĩ kwĩvwa kũthamw'a kana transfer itaĩlĩte. Kĩtuminĩ kyu ndaweta kana ngwatanĩo ĩno mayĩsa kwĩtĩkĩla alimũ maendee na kũthĩna. There is a new phenomenon that looks like it is creeping back to education, called delocalization, where a teacher is promoted and then taken to a different county without his consent. We are saying that is delocalization through the back door, and we are calling a stop to it. Ona ũu ũvo nĩwaendeea na kũthing'ĩla kana nĩmeendeea na ũkwatĩanĩa na silikalĩ nene na kwĩkĩĩthya mathĩna ala maendee na kwĩkũmbĩla walany'o mweũ wa kĩsomo nĩmalũngwa na amanyĩw'a kwĩtha maikwata kĩsomo kyaĩlu. Let the government send monies to these schools. We do not want the complaint that students are getting to schools and then the schools are lacking facilities to accommodate the students, because schools need food, schools need mattresses, schools need beds, and school needs food and many other things. So it is upon the government to walk its talk. We've had challenges where head teachers and principals were forced to close schools because of such challenges. But we want to promise them that we are not going to leave any stone unturned until the government does or even walks its talk on capitation. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa sukulu wa Machakos Township, kauntinĩ ya Masakũ. Kumana na mwolooto wa President William Ruto wa kana amanyĩw'a onthe ma grade 10 nĩmaĩlĩte kũthi sekondalĩ mena mbesa kana mate nasyo, makivu kuma kũya Kitui matongoew'e nĩ Kivu Peter Nzelia nĩmakũlya asyai matwae syana syoo masukulu matekwananga ĩvinda na mayeka kũlikĩlĩĩla masomo moo. Aina kĩsionĩ kya Kyũlũnĩ, Kivu Nzelia vamwe na makivu asu angĩ nĩmaelesya kana asyai aingĩ meele ũtwaa syana syoo sukulu kwa kwenda ayumya ũkany'o kana asyai ta asu nĩmekwosewa matambya mai ma kĩmĩao makwatĩkana. Onesmus Kyalo na maũvoo. Makivu vaa kauntinĩ ya Kitui no maendee na kũatĩĩa mwamũlo wa President William Ruto wa kana kana konthe kanekie grade ya 9 nĩkaĩle kũthi grade ya 10 ve fees kana ũtevo. Matongoew'e nĩ Kivu wa Malũma ĩla Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua Peter Nzelia nĩwenda syana syonthe ila inekie grade ya 9 kũtwawa sukulunĩ wa senior secondary vate kũleela. Aineena Kyũlũnĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mathiko, Peter nĩwaweta kana nũkwosea matambya asyai ala mena mĩtuo ya kũlea kũtwaa syana masukulu kana kwĩtwa imanyĩsyonĩ ila itosetwe. Kwasya 100% transition, syana syonthe isomethw'e na syĩtũngwa sukulu. Na ĩla ve kana kate sukulu, tavya mũsili wa ndũa mũtũi, ũtavya assistant chief, nĩ kana wĩse kwĩthĩa kana kũ nĩkooswa katwaa grade 10. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wa Kivu wa kuma Kangweni, ĩla Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua. Ĩvindĩsya ũtwaa syana polytechnic ite na ũtethyo, kana ona syatethya kana kwĩthĩa nĩ kanini mũno, kenavikĩa age ya kwĩthĩa na vinya wa kwĩ polytechnic. Nenda kwasya nĩ mwĩao kwa asyai monthe ũtwaa syana ila inekĩe grade 9 to grade 10, mbika isome imine masomo masyo nesa. Ona twĩ na asyai angĩ, kana keka KPSEA kana grade 6, vandũ va mendeesye kĩsomo kyu, mayũngamĩlya vu na metwaa kana polytechnic. Eka nasye mũũkany'o, nĩtumĩtye syana mbingĩ vaa Kĩthaanĩ, mũtwaĩte vau. Kana ke kanini vyũ, ona kena myaka 9, wĩkatwaa vaya, kaĩtetheka. Kwoou kana keka KPSEA, endeesya, kasome grade 7, mbika kakavike grade 9, mbika kakavike grade 12. Asyai nĩmendeka kũkwata mbau kĩsomo ĩana ĩũlũ wa ĩana, vate kũleela ona vanini vala mendeka matete kya vinya kũmantha ũndũ syana isu ũndũ syũvika sukulu na kũkwata kĩsomo vala mathua kana kĩsomo nokyo kĩtonya kũalyũla ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba. Twĩlika kĩla mĩsyĩ yonthe vala ve na kana katanaĩ sukulu, nĩ kenda tũkwatĩanĩe kĩtumi kya kũema kũthi na vatonyeka syana isu ikata tũitwae sukulu. Nĩtwakwatĩanĩa syo twĩ na feeding program katika masukulu maitũ, nũndũ syana syĩkethĩa sitonya kuma mĩsyĩ, mũndũ atekĩte ata, ona auma mũsyĩ nũkwĩthĩa assured kana athi sukulu nũkwata kyaũ, nũkwata kĩndũ kya kũya. Nĩ sawa sawa. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩ o maũvoonĩ o ta asu nĩ kana ona kũtw'ĩka asyai kauta ma grade 10 makomanĩie kĩwanzanĩ kya Dandora Community Park kũmantha ũndũ meũtetheka kũtwaa syana syoo sekondalĩ kumana na mwolooto wa President, kĩĩ kĩinasyaa matunda. Asyai aa measya kana nĩmekwĩwa matwae syana syoo vomanĩ ya State House kana maovisinĩ ma kĩsomo nĩkwĩthĩwa nĩmekũvatwa kũlikya syana isu sukulu ite na uniform. Kwĩanana na Dorcas Mugereri, ũla ũtatie kũmataa, nĩwaisye kana kĩla kĩĩsa ũmatethya nĩ President Ruto kũneena na ene ianda kĩvathũkany'o na kũkwata ũsũngĩo wa kũtũa, nũndũ asyai aingĩ oyu nĩmesĩlĩte ĩvinda yũmũ kũtwaa syana isu sekondalĩ. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Amanyĩw'a aa na ala maĩlĩte ĩthĩwa malikĩte kĩlasinĩ kya 10 ĩtina wa kwĩka nesa mũtianinĩ wa KPSEA mwakanĩ mũvĩtũku nĩmaweta ta mesĩlĩte ĩvinda yũmũ meanĩ moo ma kũendeea na masomo, ĩndĩ ũkwati mũnini wa asyai moo wĩenda ũsima ndoto yoo na vala makũlya andũ ma ngoo ya ũleu kũmatetheesya kũlika masukulunĩ na kũendeea na masomo. I was called to Ndururumo High School in Laikipia, Nyahururu sub-county, but up to this point I have not been able to go to school due to financial constraints. My mother is a casual laborer and she's the only one who provides us with our basic needs and other. I would like to call upon all possible sponsors or well-wishers to please assist us to go to school. Mom is a single mother na anafanya kazi ya vibarua, lakini mama hana pesa ya kuniingiza shule yenye nataka. So imekuwa challenge kwangu kwa ajili ananiambia niende day school na mi sitaki kwenda day school. My career pathway is social sciences. I got to score 66 points out of 72, and due to economic hardships, I haven't been able to report yet to school. I come from an economically disadvantaged family where both of my parents are casual laborers. Them raising such a huge amount for me to go to school is an issue to them. I am eager to learn, and I call out upon any well-wisher who is out there to help me. Amwe ma asyai na ala maneena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta ta methĩĩtwe mayĩkala na wia wa kwĩkĩwa mbĩnĩ nũndũ wa kũema kũtwaa syana syoo masukulu. Asyai aa mena kĩmako kingĩ maielesya maũmũ ala methĩĩtwe mayĩsĩla mokonĩ ma alimũ kavindanĩ kala matwaa amanyĩw'a aa masukulu. Nikakaa na mtoto one week tena kwa nyumba, venye nimetokelezea Monday, na mama wa nyumba kumi akanitoa kwa nyumba juu nilikuwa na uoga, walikuwa wanataka kunishika, sijapeleka mtoto shule. Nikarudi kwa chief, nikaongelesha mtoto, nikamwambia, "Utakubali kuenda Dondra Secondary juu sina uwezo." Chief aliniambia niende Dondra Secondary. Nimeenda Dondra Secondary, wakanipea form nijaze, nikajaza. Nilipojaza nikirudisha sasa, wameniambia mtoto hataingia darasa kama huna 10,000 ya uniform na udeposit 10,000. Ukisha deposit hizo ukuje tukupea admission number. Ningali niko na makaratasi hapa, sijarudisha hiyo shule juu sina hiyo uwezo. Mahali nimefika, nimefika mahali sina uwezo wa kumpeleka shule. Amepita, lakini nimeshindwa kumrudisha. Sasa naomba mwenye anaweza wa kunisaidia kunisomesha, anisaidie tu, nitashukuru. Dorcas Mũngereri, na ũla nĩ mũtongoi wa ndũa kĩsionĩ kya Dandora kaũndĩnĩ Ilovi, aikũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a aa na ala manekĩte nesa mũtianinĩ ũũ wa KPSEA nĩmethĩwa mailika masukulunĩ kavindanĩ kau ayenda mwamũlo wa President William Ruto wa kĩla mũmanyĩw'a alike kĩlasi kya 10 ũatĩĩwe. Kuna wanafunzi wengi, wengi sana hawajaenda shule bado, and sisi kama wazazi, we are left wondering what next for our kids. The government can waiver the fee. Hii fee ya saa hii, government iwaive for this term, na mzazi akae akijua kile anaanza kujipanga ni kuanzia next term. Juu kama saa hii, enyewe, hakuna mzazi anataka kukaa na mtoto kwa nyumba. Ukiona mzazi ako na mtoto kwa nyumba ni kwa sababu hana namna. Hiyo directive ulipeana, was it a directive ndio watu wanyamaze, ama ni directive enye there was a plan to make sure wanafunzi wanaenda shule? Because vile si tunaona, hakuna plan. So, Mr. President, tafadhali, hii kitu needs to be taken with the seriousness it deserves. Sit down with the stakeholders, tafadhali. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kaũndĩnĩ Ilovi, nĩtawa Mwaka Mweũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na maũvoo asu make Mwaka Mweũ, tũsyoke nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nĩũkwĩtĩkĩlana na atongoi amwe ma silikalĩ kana ngalĩko ya ũlei yĩleana na ũtongoi wa IEBC nũndũ wa kũkĩa kũkomana na Mũsumbĩ Ruto 2027? Tĩsisya maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ kwĩtwa chairman wa Chokora Masakũ easya ũsu wa opposition nĩ kolokolo na maekane na wia kĩndũ nĩmwĩtĩlye. Otherwise, maema kwĩvanga makalingwa nĩ Ruto total. Aha. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, nĩngwĩtĩkana na opposition kũthi kwonana na IEBC nũndũ na andũ mate ma kũĩkĩĩka. Etwa Paul Ndunda kuma ngalĩkonĩ sya Masinga. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩkũlyo yitũ tũkũlĩtye nũkwĩtĩkĩlana na atongoi amwe ma silikalĩ kana ngalĩko ya ũlei yĩleana na ũtongoi wa IEBC nũndũ wa kũkĩa kũkomana na Mũsumbĩ Ruto 2027. Yĩu nĩyo ĩkũlyo yitũ, na ĩndĩ endeea na ũtũtũmĩa ũsũngĩo waku ngalĩkonĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management, na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna program sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 4000, kana kwĩsĩla 0791 44 4000. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Nĩ nzeve nzaũ, wasya nĩ mweũ. Mũtongoi, yĩ Mũtongoi TV, o ũndũ ũmwe na Mũtongoi FM, twĩkũkĩa na ĩkinya yĩngĩ. Ilungu mbailu, ilungu syĩ lato, namo mawasya nĩ mawasya ma kwendeesya. Oh yes! Kĩsese kya Mũtongoi FM twĩ kĩla vandũ Ũkamba, Masakũ, Kitui, tũtũkwatya kwĩsĩla 103.3 FM, na o ĩngĩ Makueni na mawĩthyũlũlũko, tũtũkwatya kwĩsĩla 101.2 FM. Ngalĩko sya Voi nginya Mombasa kĩw'ũnĩ nĩ 102.9 FM. Mũtongoi TV tũtũkwatya kwĩsĩla Pang o ũndũ ũmwe na Signet. Mũtongoi, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi eombe, na ve ũvĩndũku no ũseo ũkekala wĩsĩ. Kuma matukũ 2 mwei ũũ wa kelĩ mwaka ũũ, vilingi wa maũvoo ũkakũkĩa kwambĩĩa saa 1 sya wĩoo na ti saa 1:30, na ũla ũngĩ ũikũkĩa kwambĩĩa saa 3 sya wĩoo kĩla mũthenya. Ndũkavĩtwe nĩ vilingi nĩ kũlea kũmanya, nũndũ yu nĩwamanya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 26 mwei wa mbee, twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 26 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 27 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 28 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 29 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 30 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 31 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We nĩwĩw'ĩte ũlũ wa Mumbuni Technical Training College, na ĩla nĩ mbandĩkĩthye nĩ ũvũngũ wa silikalĩ wa TVET? Oyu memũmanyĩthya kana kwosana kwa amanyĩw'a mwakanĩ wa 2026 yu nĩ kũendee. Twĩna courses sya diploma, ũndũ ũmwe na certificate na artisan courses kwa ala maminĩte grade 9 kwa ndĩvi yĩanĩe mũvuko waku. Twĩna courses ii nthĩnĩ wa ũvundi nĩ mechanics, welding, electrical, electronics, carpentry, plumbing, dressmaking, hairdressing, beauty therapy, o ũndũ ũmwe ũmwe na masonry. Twĩna catering, hotel management, o ũndũ ũmwe na tourism. Maũndũnĩ ma biashara nĩ business administration, information technology kana IT, secretarial, o ũndũ ũmwe na computer studies. Ũteleva nĩ ngalĩ nene na nini, bodaboda, o ũndũ ũmwe na tuktuk. Mĩtiani nĩ kuma National Industrial Training Authority, ĩsu nĩ NITA, o ũndũ ũmwe na City and Guilds kuma UK, NEC, o ũndũ ũmwe na NTSA. O ĩngĩ, nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũmantha mawĩa. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a maitũ, na o ĩngĩ mbonge nĩ ilĩ, nĩ Masakũ o ũndũ ũmwe na Makĩndũ. Kwa ũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla kũkũna simũ kana o kũtũma ũtũmani, ĩsu nĩ SMS, kwĩsĩla 0723376695. Ĩsu nĩ 0723376695, 0733205916. Ĩsu nĩ 0733205916. No tũsisye kwĩsĩla website, ĩsu nĩ www.mumbuniengineeringcollege.ac.ke. Mumbuni Technical Training College, vala kĩsomo kyatĩnĩkie. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya twĩ na ũlilikanyo wa kana kwambĩĩa wa kwambĩlĩlya ũkĩte wa matukũ elĩ twĩthĩwa tũnengelelya vilingi wa maũvoo wa wĩoo kwambĩĩa mwendonĩ wa saa 1, na ĩndĩ ila ingĩ twĩthĩwa tũnengelelya mwendonĩ wa saa 3, na ti ũndũ twĩthĩtwe tũnengelelya mwendonĩ wa saa 1:30 na saa 3:30. Na ĩndĩ tĩambĩlĩlya, mũnini wa County Commissioner wa Masinga Isaac Keter e ngwatanĩo na OCPD wa Masinga Abdullahi Mohamed Adan nĩmaĩkĩĩthya kana kĩsese kya ũthĩnzi wa mang'oi kĩla kĩ Masinga na kyavingiwe kuma mwakanĩ wa 2022, vayingwa ũthĩnzi o na ũmwe wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a kĩthĩnzĩonĩ kĩu, o tondũ kĩsese kĩmwe kya maũvoo kĩnatangasĩte mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku. Kĩĩ nĩ ĩtina wa kũtwaĩĩsya ndambũka kĩthĩnzĩonĩ kĩu, vala maweta kana silikalĩ nĩkũendeea na kũĩkĩĩthya mang'oi nĩmasũvĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Ben Mũsaũ na maũvoo. Mũnini ũyũ wa County Commissioner wa Masinga Isaac Keter aineena ndambũkanĩ yake kĩthĩnzĩonĩ kĩĩ kya mang'oi nĩwaĩkĩĩthya kana kĩthĩnzĩo kĩĩ kyavingiwe kuma mwakanĩ wa 2022, na vayingwa ndalili o na ĩmwe ĩnoonany'a kana nĩkĩthũkũmaa, o tondũ kĩsese kĩmwe kya maũvoo kĩnatangasĩte mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku. Na tumefika hapo siku ya leo na tukapata ya kwamba hii kiwanda ilifungwa mwaka wa 2022, na hatujapata dalili yoyote ya kwamba kuna punda hapa. Hatujapata dalili yoyote ya kwamba kuna mzoga ya punda. Hatujapata dalili yoyote ya kwamba kuna kinyesi ya punda. Hata ukitembea kule nje, unaona hakuna zile footprints. Ukitembea kule nje, hakuna activity ya magari kuingia na kutoka. Ukitembea kule nje, unaona nyasi imemea na kila mahali iko na kichaka. Kusema ya kwamba ni ishara ya kwamba activities katika hii kiwanda ni minimal ama haziko. Tulifika hapa siku ya leo kujaribu kuthibitisha, na tumepata ya kwamba kiwanda, vile mnaweza kuona, ni kama vumbi iko kila mahali. Iko mahali pengine tumepata cobwebs, ishara ya kwamba miaka mingi hakujakuwa na activities yoyote inafanyika hapa. Ĩngĩ, Keteri nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩyavetangie mavalũa ma kũendeesya kĩthĩnzĩo kĩu, na ala me nthĩnĩ wa kambuni ũũ wa ũthĩnzi wa mang'oi nĩ asungi moka. Kwa hivyo, ningependa kuhakikishia wananchi wa hapa Masinga na Kenya kwa ujumla ya kwamba hapa Kithioko, katika hii kiwanda, kiwanda kilifungwa, serikali iliwapokonya zile leseni walikuwa wamepewa hapo awali, na kwa sasa hapa tuko na walinzi peke yao ambao kampuni iliajiri ili kuwalindia hii mali iko hapa. Mimi na timu yangu tunawahakikishia kwamba hatuwezi kuruhusu punda ama biashara yote ya haramu iendelee hapa Masinga. Na kwa sasa tumeweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba kila kitu inayotendeka hapa tunajulishwa ili tuchukue ile hatua inafaa. Ngalĩko yake, Sub-County Commander wa maofisa ma volisi sub-county ya Masinga, Abdullahi Mohamed Aden, Nake nĩwaĩkĩĩthya kana kĩthĩnzĩo kĩu kĩyũthũkũma, aiweta nĩmekũĩkĩĩthya mang'oi nĩmasũvĩwa. Hapa hakuna dalili ambaye punda imewahi chinjwa vile mwenzangu ama chairman aliwasema, na wahisi kwa wananchi wa jumla wa Kenya na hasa watu ya Kithioko sub-county Masinga, Mutete atakuwa na ujumbe kuhusu punda inasafirishwa, inauzwa ama imechinjiwa, hasa pahali tuko leo, ulete. Yale imesemwa yote ni uongo. For the last 5, 4 years hatukuwa na dalili ya kuchinjiwa hapa punda because area ni forest, na kila kitu yenye tunaona haikai kama kulikuwa na activities zote hivi karibuni, na tunalaani hiyo kitendo. Haki ya punda iangaliwe na wananchi wakuje mbele watuambie mambo vile itakuwa. Tulinde zote, punda ihifadhiwe. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mwasau. Maovisa ma volisi sub-kauntinĩ ya Jomvu nĩmakwata vangi wa kĩlo 203.4, na ũla nĩ wa kĩmanza kya silingi milioni 6.1, na ũla ũkwatĩkanie lolinĩ yĩmwe ĩla yumĩte Kampala, Uganda. Kwĩanana na mũnini wa komanda wa volisi Jomvu, Celine Chirchir, nĩ kana atatũ aa nĩ evo mũndũ mũka wa ũkũũ wa myaka 36, Lilian Achieng, na ũla wĩthĩĩtwe aimanthwa nĩ maovisa ma volisi, Patrick Wambua na Mohamed Omondi. Atatũ aa makavikw'a kotinĩ wa kwambĩlĩlya ũkĩte, vala yu ũkany'o mũvyũ waumw'a kwĩ ala mekwĩkonĩa na ũtandĩthya wa ndawa sya kũmila. Angelina Musee na maũvoo. Vangi ũũ wa kĩlo 203.4, na ũla nĩ wa kĩmanza kya silingi milioni 6.1, ũkwatiwe nĩ maovisaa ma volisi sub-kauntinĩ ya Jomvu, vala wĩkuĩtwe na ĩloli yĩla yumĩte Kampala, Uganda. Tuka intercept gari, lori, KDL 915L trailer, white in color. During the search, tukapata hiyo lori kulikuwa na watu watatu, ambaye ni mama moja na wanaume wawili. So tuka search gari walikuwa wameficha ndani ya cabin. Tukapata three sacks of cannabis. Hapo ndani ikakuwa weighed, tukaleta, tukapeleka Jomvu Police Station, tuka book, alafu tukapeleka moja kwa moja mpaka Regional Headquarters pamoja na lori. Anti-narcotic unit wakawapeleka, wakapima hizo cannabis, wamepata 203.4 kilograms, ambaye ni equivalent to 6.1 million. Kwĩanana na mũnini wa komanda wa volisi Jomvu, Celine Chirchir, nĩ kana andũ atatũ, evo mũndũ mũka wa ũkũũ wa myaka 36, Lilian Achieng, na ũla ethĩĩtwe aisakwa nĩ maovisaa ma volisi kwa kĩlungu kĩasa nĩ kumana na ũtandĩthya ũũ wa vangi, Patrick Wambua na Mohamed Omondi, nĩmo makwatiwe makuĩte vangi ũũ. Ambaye tumetafuta huyu mama kwa muda mrefu, ametafutwa akawa hata hawezi patikana Mombasa hii. Lakini kwa leo tumepata hiyo na tuka arrest yeye, na lori ambayo ilikuwa inabeba ndio hii iko nyuma yangu, ambaye inatoka kampuni inaitwa Sisa Company, iko Port Reitz. Driver akubaliwi kubeba mtu yeyote, unauthorized person, lakini yeye mwenyewe alijitolea na akabeba bila kupata habari kwa mwenyewe. Hapo sasa tunasema kwamba huyu driver anatakana kuchukuliwa hatua. Na pia wananchi tunasema thank you so much kwa wananchi kwa sababu wametuibia siri na tunafanya kazi pamoja mpaka wametuonyesha kwamba kuna gari ambaye tumetrack hii gari kutoka Uganda, ikadivert ikaenda Thika. Driver tumemuuliza akasema alikuwa anaenda kushukisha nini, chakula ya kuku. Sure kwamba hizo watu wote ambayo wanabeba drugs kwa malori, unajua malori wanafikiria kwamba hatuwezi kusearch malori. Tuna search hata malori, kila kitu ambaye inapita barabara saa hii. Atatũ aa makavikwa kotinĩ wa kwambĩlĩlya ũkĩte vala yu ũkany'o mũvyũ waumw'a nĩ maovisaa aa ma volisi kwĩ ala makwĩkonĩa na ũtandĩthya wa ndawa sya kũmila. Saa hii tumetoka nje na tunataka kudeal na malori, wanabiashara wote wafanye biashara ambaye ni kamili, ambaye ile imewaandika kazi, walishe watoto wao. Lakini hii mambo ingine ya kuingisha gari, nini, vitu vingine kwa kazi zao ati kwa sababu cheap. Kama huyo driver sasa labda amepewa labda hata 10,000. the cheap, quick money ambayo itamuumiza maishani yake yote. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwakũlya ekali ma North Rift maũngamĩe ĩtina wa President William Ruto ĩvindanĩ ũkũmantha ũsumbĩ 2027 kwa ĩvinda ya kelĩ. Ayasya kana ũkwati nĩũendee kwaĩla na mĩlati ya vata ya kĩmaendeeo nĩyĩendee kũtwaĩĩw'a ona ve na ũteti. Aineenea kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Moiben kauntinĩ ya Uasin Gishu kyathĩnĩ kya mathiko ma Rosebella kana Mama Rosebella Chepkemboi Kosgei, ũla nĩ mũthoni wa PS Juma Wetangula, nĩwasya kana mawonany'o ma ũkwati ma oyu mĩtũkĩ meonany'a maendeeo maseo ma ũtongoi wa oyu. Rahisi kuliko 2022. Ndio aweze sasa kujenga. Tupatie nguvu rais wetu ili 2027 ikuwe rahisi kuliko 2022. Ndio aweze sasa kujenga legacy ya Kenya. Akiacha Kenya 2032, muone tofauti, because great men build great monuments of success for wananchi. Lakini rais ameingia, uchumi ulikuwa umesambaratika. Dola wale hapa mnapeleka watoto ng'ambo, ilikuwa 170, sasa ni 128. Mbolea sisi tulikuwa tunanunua huko Bungoma 7500. Sasa tunanunua 2500. Tena unatumiwa message kwa simu, "Wewe mkulima, kuja chukua mbolea." Haijawahi kufanyika hivyo Kenya hii. Ulikuwa unaenda Cereals Board, unapiga foleni, unaambiwa rudi kesho. Wengine wanapitia nyuma, wanachukua mbolea, wewe unaangalia. Lakini sasa ukipata message yako, ukilipa, unaenda unachukua mbolea yako. Hata Felix leo asubuhi nimeita PS wetu wa agriculture, nikamwambia huko Western region yote, Uasin Gishu, Nakuru, watu wanatayarisha kupanda. Hakikisha kuna mbolea ya kupanda na ya top dressing imewekwa ya kutosha, ili mkulima asipande alafu aanze kuhangaika kutafuta top dressing. Na akaniambia tumejipanga vizuri, na hiyo ndio kazi serikali inafanya. Hapo nyuma tulikuwa makandarasi wote wa mabarabara wametoroka, sasa wote wamerudi, kazi inaendelea. Na rais anazunguka Kenya mzima, ameambia Wakenya hakuna mtu ataachwa nyuma. Minista wa mĩvae, kĩthĩo na syana Anna Cheptumo nĩwawetaa ta kwĩthĩĩtwe na kwingĩva kwingĩ kwa makoani ma mĩvae na kũla kumanĩte na ũnywi wa nzovi mbatane. Nĩwakany'a aka kwĩkala nthĩnĩ wa ndũũ kana mĩtwaano ĩte mbaĩlu, ayasya kana ithokoo mbingĩ ta singĩvĩte mũno Kenya yonthe. Ndeto ii aneena kyathĩnĩ kya 44 kya maendeeo, kana maendeleo ya wanawake kũũya Murang'a. Bei ikienda juu for today. So therefore, Kina mama, hai. So 15 years mpaka 49 years, 53.7% have experienced physical violence, yaani kuchapwa. 15 years. Unajua si kuchapwa ile ya kudiscipline, ni ile ya kuumizwa na saa zingine inaenda inakuwa kifo. In the year 2023 alone, the county recorded 15 reported cases of femicide. Na in 2023, hapa kwa Murang'a County, kulikuwa na 15 cases of femicide. And most alarming is the fact that the majority of these cases occur within domestic and intimate partner relationship. Yaani, hii shida haifanyiki kwa ule mtu humjui. Wenye wanawadhulumu, wenye wanaua, ni wale watu wa familia. Homes and families should be spaces of safety and care. They are now increasingly becoming places of fear and violence. Ni nyumbani imekuwa mahali ya shida. Because huko shule inaweza kuwa hata ni afadhali. Lakini akikuja nyumbani, hapo ndio anakuja kuchapwa, na saa zingine anachapwa mpaka anauawa. Ile vitu yenye inaleta hiyo kudhulumiana ama hii fujo ambayo tunaona katika familia ni mambo ya pombe na mihadarati. Yaani, pombe kali, pombe ambayo inauzwa huku na pombe mbaya, ndio inaleta sasa hii shida ambayo tunaona katika hii familia, kwa mafamilia. Ndiposa president akasema mambo ya pombe ikome kabisa. Which can be finished when we are out there. And then Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, maũvoo asu nĩmo motũelekelya nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na atongoi amwe ma silikalĩ kana ngalĩko ya ũlei yĩleana na ũtongoi wa IEBC nũndũ wa kũkĩa kũkomana na Mũsumbĩ Ruto 2027? Nũkwĩtĩkĩlana na atongoi amwe ma silikalĩ kana ngalĩko ya ũlei yĩleana na ũtongoi wa IEBC nũndũ wa kũkĩa kũkomana na Mũsumbĩ Ruto 2027? Endeea na ũtũtũmĩa ũsũngĩo waku nambanĩ 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ Kyavaitũ ũitwe. Andũ ma Makueni, nĩtũsyokethetye ĩngĩ. Nature Vital Wellness Center, tũyũlĩtwe ninyw'ĩ, Wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa kelĩ, tũkethĩwa Wote, mũkaawanĩ wa Joyland Villa, naw'o Wakatano wa matukũ 6, tũyĩamũkĩa Emali, Eden Mart, first floor. Lakini tũivika matukũ asu, no tũthokee ilinikinĩ sitũ ila syĩ Masaku Asante House Building, first floor, kũng'ethanĩsya na Susu Center, kana ũtũthokee klinikinĩ kitũ kĩla kĩ Tala, o wavĩtũka soko wa Malikiti, kana ũtũthokee Matuu MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank, kana Mlolongo Hotel Connection, Connection Plaza, first floor. Kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũteleka na wĩti mwaĩlu. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Aũngamĩi ma masukulu vamwe na ene ianda angĩ nĩmendeka kũtetheesya vanene kũea inengo sya amũika na ĩngĩ kũkitana vanene na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ila siũtũmĩwa mũno nĩ amũika mevo amanyĩw'a ma sukulu. Ũũ nĩ kwĩanana na Daniel Mbae, mwalimũ ũla ũũngamĩte mathaũ sukulunĩ wa imwana wa Tala, vala aineena kavindanĩ ka kwambĩlĩlw'a kwa Tala Open Tournament fourth edition, mathaũ ala makomanĩtye timu mbee wa 70 kuma masukulunĩ kaundinĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ũneeni ũsu waendany'a na Martin Mũtisya, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya KUPPET Masakũ, aiweta kana ũte na masomo ve na vata amanyĩw'a mekonie na mathaũ kĩvathũkany'o ala meũmanenge ĩvuso ya kũea inengo syoo. Boni Mũtisya na maũvoo. Mwalimũ Mbae aweta kana kũkomany'a masukulu kĩvathũkany'o kwĩmatetheesya kwĩmbany'a nthĩnĩ wa mathaũ ma masukulu na amanyĩw'a kwĩka nesa nthĩnĩ wa mathaũ aya. Aweta kana nthĩnĩ wa savalĩ ũũ wa kana wa mathaũ aya, amanyĩw'a nĩmeyumĩlya kwa wingĩ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Tournament's attendance is overwhelming. We have received over 70 schools today. The teams are over 100. We had prepared for these teams because we saw during our previous edition, the third edition, that the turn up was equally good. Those who came really appreciated. And for that reason, we really anticipated that more teams would come. We are prepared well. All the matches are taking place. The main essence why we are organizing Tala Opens is mainly for preparedness of teams for term one and term two games. You know, when teams come for tournaments, they have to prepare early, which has been a challenge where teams prepare late. Number two, we also have nurturing of talents. We have the clubs which have come, which includes boys who are in our school. Now they have exited, they can come in form of a club. That makes us able to follow up that talent and see how they are progressing. We also have people who have come to scout for good players here. And those who are very talented will be scouted and they will go to the next level. Tutakuwa tumewasaidia. Mũvango ũyũ ĩngĩ wa ũtata wĩ nzĩanĩ ya kũea inengo sya amanyĩw'a na sya mũika kwondũ wa kũmatetheesya nthĩnĩ wa ĩvinda yũkĩte. Tuko hapa kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, na sasa hivi ni mara ya nne, na tunaona kwamba maandalizi haya yamefana zaidi. Tunasema kwamba kama washikadau wa KUPPET Machakos, sisi pia ni walimu. Nimekuja na timu yangu ya all the officials from Machakos kuja kuwaunga mkono. Tunajua kwamba katika michezo kama hii ambayo inaendeleza talanta ya vijana wetu, sisi kama washikadau tuna wajibu muhimu sana wa kuitekeleza, tukijua kwamba katika michezo hii kuna vijana ambao wana talanta ambayo wangeweza kuitumia kesho kama njia yao ya kujipatia mkate wa kila siku. Kwa hivyo tuko hapa ili tuweze kuona ni kina nani ambao wanacheza vizuri, tuweze kuwatuza wale ambao ni washindi, na pia tuweze kuwatambua wale ambao wana talanta ya kipekee, tujue vile ambavyo pia tutaweza kuwaunga mkono katika ngazi za juu. Sisi kama viongozi pia tutajua kwamba ufadhili wetu pia ni muhimu. Tumekuja na tumeleta pia trophies za kila aina, tumeleta vyeti mbalimbali. O ta ũu, wĩ kĩeleelonĩ kya kũmatetheesya kũkitana na ndawa sya kũmila kana kũkwatany'a ilĩko syoo, ene ianda kĩvathũkany'o maikũlw'a kũendeea na ĩyumĩlya kũkwata mbau maũndũ ma mathaũ vaa Kenya. Tunaona kwamba hafla yenyewe imefana. Nimeambiwa kwamba kuna timu nyingi zaidi, karibu 100, ambazo zimetoka katika zaidi ya kaunti tano ama hata sita, na tunasema kwamba huu ni ufanisi wa hali ya juu zaidi. Hawa vijana wetu tukiwajumuisha pamoja wakati ambapo wanacheza pia, tunajua kwamba wengi hawatafikiria mambo ya kulegea kule nje na labda kujiingiza katika dawa za kulevya, kwa sababu watakuwa wanafikiria mambo ya michezo. Kwa hivyo michezo huimarisha vijana, michezo huimarisha hata akili zao, na michezo pia huwafanya wale vijana waweze kuendelea vizuri katika talanta zao. Kwa hivyo kama chama cha KUPPET Machakos tunaunga mkono zaidi. To come and support us. We have not seen them today here. We had communicated to some of them. I would like to encourage them that to come and be with us, because the clubs which are here come from their constituencies and they would like to receive that support. Some of them do not even have uniforms to play. They do not have balls. They can come and spot those gaps and fill them, so that in our next edition, which is the fifth edition, which is coming term two, we can see the presence of our government officials here. Kuma Matungulu, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwaelesya kana waki wa kĩwanza kya Kidundu na kĩla kĩ kauntinĩ ya Vihiga na kĩthĩĩtwe kĩ ndoto ya aingĩ yu nĩkĩtw'ĩkie ũw'o, nũndũ kĩwanza kĩĩ kĩna ũtonyi wa kwĩkala andũ 10,000 na nĩkyo kĩkatwaĩĩw'a kyathĩ kya Madaraka Day. Musalia aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũkomana na ene itheka kana kĩtheka kĩla kĩwanza kĩĩ kyakĩtwe, nĩwasya kana maũseo aya maumanĩte na kwĩtĩkĩlana kwoo kũnengana kĩtheka kĩĩ nĩ kenda kyakwe kĩwanza kĩu. Alitoa transportation, nyumba. Tuko hapa kuthibitisha kabisa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Ruto, ni yule ambaye anazungumza na anataka kutenda ahadi yake. Na ahadi yake ilikuwa kwamba katika enzi yake ni jukumu tumalize hiyo Kidundu Stadium. Na mimi nina furaha kusimama hapa kwa niaba yake kusema kwamba, Mheshimiwa Rais, najua utafuatilia haya maneno siku ya leo. Ulitutuma hapa, mimi pamoja na Gavana Ottichilo, tuzungumze na ndugu zetu na dada zetu. Tumezungumza na sasa tunangoja wataalamu wa ujenzi waje waanze kazi yao, ili tukifika kati ya mwaka huu, Kidundu Stadium itakuwa imesimama. Tuko na nia ya maendeleo mbalimbali, na pia kuna njia. Na njia ndio hii ya kufanya kazi pamoja, tushikane mikono, tutembee bega kwa bega ili tutimize maendeleo mbalimbali. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũiminũkĩlĩlya no ũseo, ĩndĩ tĩkaweta ũndũ mathaũ ma EPL mamina kũthaũkwa. Timu wa Leeds United nĩwakimwa nĩ Arsenal mbao 4 kwa vathei. Wolves makũnwa nĩ Bournemouth mbao 2 kwa vathei. Timu wa Brighton wauma draw ya mbao 1 kwa 1 na Everton. Na ĩndĩ mwendonĩ wa saa 2:30 ũla nĩ ũtialĩte ndatĩka 3, Chelsea yĩtha ĩthaũka na West Ham, na ĩndĩ Liverpool na Newcastle meĩtha maithaũka mwendonĩ wa saa 5 sya wĩoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, saa 2:27, na ndiminũkĩlĩlya ndiũlilikany'a kwambĩlĩlya wa kwambĩlĩlya ũkĩte matukũ elĩ maũvoo kana vilingi wa saa 1, ũla twĩthĩtwe tũyete saa 1:30, twĩtha tũiũnengelelya, tũkambĩĩa kũũnengelelya mwendonĩ wa saa 1. Maũvoo ala twĩthĩĩtwe tũiũnengelelya mwendonĩ wa saa 3:30 kwambĩlĩlya wa kwambĩlĩlya, tĩtha tũyambĩĩa ũkũnengelelya maũvoo asu mwendonĩ wa saa 3. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla wonengelelwe vilingi kwa nzĩa ya meko. Maũvoo mbeange twĩthwa tũiũnengelelya mwendonĩ wa saa 3:30 kwa ũũ. Ĩtiwa nesa.